Ese es el cuarto elemento. Hemos visto tres ya: silencio, palabra y música. Hay un cuarto elemento en la radio que son los efectos. Y lo menciono en este momento porque los efectos le dan otro sentido a lo que se dice. Y de fondo, ustedes escuchan esos ejemplos. Esos son los elementos del lenguaje radiofónico que debemos tener muy en cuenta antes de construir cualquier pieza radiofónica, antes de aventurarnos a hacer radio. Si sabemos fusionarlos, si sabemos mezclarlos y si sabemos ponerlos en el momento adecuado, tendremos un muy buen producto final haciendo radio.